Unit Donor Darah PMI Banjarmasin memperluas jangkauan kegiatan donor darah dengan membuka unit transfusi darah cabang baru di Jalan Niaga Utara, Kertak Baru Ilir, baisukan Rabu 8 April 2020. Sehabis dibuka, terlihat UTD ini langsung melayani beberapa orang warga nang ingin mendonorkan darahnya. Unit Donor Darah PMI Banjarmasin memperluas jangkauan kegiatan donor darah dengan membuka cabang baru di Jalan Niaga Utara, Kertak Baru Ilir, Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 8 April 2020. Pembukaan unit transfusi darah ini diawali dengan doa bersama wan pemotongan nasi tumpeng. Sehabis dibuka, terlihat UTD ini langsung melayani beberapa orang warga nang ingin mendonorkan darahnya. Ini pendonor pertama. Kan hari ini 50. Ini pas aja dia sini, 30. Om, Om Bambang. Ketua PMI Banjarmasin Rusdiansah wayah takuni Prima TV mamadahakan, cabang baru untuk memperluas kegiatan donor darah sehingga warga nang berada di sekitar pasar lebih mudah jika mau mendonorkan darahnya. Unit transfusi darah ini diharapkan, ujar Rusdiansah, bisa menambah persediaan darah menjadi lebih banyak lagi sehingga dapat membantu warga untuk membutuhkan, khususnya di rumah sakit yang ada di Kota Seribu Sungai ini. Anu, bebas warga seluruh Kalimantan Selatan, bahkan Banjarmasin lah, kita silakan untuk donor ini yang mana yang enaknya aja. Kalau enak ke S Parman silakan, enak di sini silakan. Tapi kalau melihat tempat ini cukup bagus ya, barangkali insya Allah lah, mudah-mudahan masyarakat bisa banyak yang senang di sini juga. Kelompok-kelompok tertentu juga boleh, instansi ya, swasta, pemerintah untuk berdonor di sini. Apalagi ini ada nih bosnya anu nih, Bank Syariah Mandiri kan dekat kantornya, barangkali nanti bisa rutin untuk donor darah beserta karyawan-karyawatinya kan gitu. Nah, teknisnya nanti Pak Dokter Rama ya, yang kaitan dengan pengambilan darahnya. Kalau kita ini kebijakannya, karena UTD ini miliknya pemerintah, miliknya PMI Kota Banjarmasin. Jadi saya mengharap kepala UTD untuk menjaga ini, tempat ini dengan baik ya, menjaga kebersihan dan menjaga, apa namanya, hubungan dengan lingkungan, sehingga keberadaan gerai darah ini bisa dirasakan oleh masyarakat. Karena dirasakan oleh masyarakat, jadi masyarakat juga punya, apa namanya, perasaan memiliki, dan mudah-mudahan ke depannya baik. Sementara itu, Kepala Unit Donor Darah PMI Banjarmasin, Dokter Aulia Ramadan Supit menyatakan bila UTD ini siap melayani warga dari pukul 9 sampai 15 WITA. Selain itu, masih ada dua tempat, yaitu di kantor PMI Banjarmasin di Jalan S Parman wan di halaman Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Banjarmasin Tengah. Dokter Aulia Ramadan Supit menegaskan bila donor darah itu aman wan virus corona kada menular melalui darah. Standar memang sebelum kejadian pun kita selalu memeriksa kayak gitu. Jadi intinya yang berdonor ini adalah orang yang sehat. Jadi kalau yang tidak sehat ya tidak kita sarankan. Terus kemudian tahap selanjutnya adalah pemeriksaan HB dan tensi darah. Apabila HB-nya kurang pun kita juga tidak bisa melakukan donor darah. Jadi intinya insya Allah donor darah itu aman dan COVID-19 ini tidak menular melalui darah. Jadi tidak masalah. Berkaitan dengan sosialisasi kepada warga nanti agar lebih banyak datang ke sini, ya, apa yang tidak? Selama ini ya alhamdulillah minggu-minggu ini sudah banyak meningkat. Kita hari kemarin pun sudah beberapa hari ini kita dropping ke Ulin saja bisa sampai 80 sampai 100 kantung. Jadi kayak kemarin kegiatan di Korem, hari ini di Kodim, kemarin di Korem itu kita mendapat 75 kantung. Jadi luar biasa sudah jauh dari waktu awal-awal COVID kemarin. Nah, itu karena kita sosialisasi yang sangat gencar melalui teman-teman media juga sudah cukup banyak membantu. Semua karyawan kita melalui media sosial juga membantu dan alhamdulillah hasilnya cukup signifikan.